Nisoenggipa sakantikon Hello TV News Channel-ona rimchaksona namnika. Da·o joljol katta bichongrangko poraiatchengna. Joreng Congress Party-oni ong·kataha. Chief Minister-ni agangipa katta controversy ong·a, uni kosako case ka·a. ATDC Shakirako concert-ona rimbana miksonga. BLA-ni Pakistanko chadrapanio sak 80 sianga. US, Israel aro Saudi Arabia-na silchidarirangko pala. Iran a·songo baditaba dam biaprango gopreta. Sports News. Da·o chu·gimikgipa koborrangko mingsa mingsa niangna. Skanggipa koborrang ong·aha ian Joreng Congress Party-oni ong·kataha. Ler Milford A Sangma, jekon Joreng ine mingsinga, ua South West Garo Hills District Congress Committee, DCC-ni President-oni January-ni 31 tariko resign ka·aha ba party-oni ong·kataha. Uni aro gipin senior leader-rang aro office bearer-rangni party-oni ong·katani a·selo Congress Party-na aditan gimaani ong·aha. Ler Milford A Sangma, jekon Joreng ine Garo Hills-o ma·sibata, ua Dombe Wari Garo film-o ka·rimska ba kal·rimska Turani MP Saleng A Sangmani meligipa ripengska ong·a. Apsan daken MP Saleng A Sangma ba apsan film-o kal·gipa ong·a, ukoba Bugaraja ineba manderang okamtoka ba ma·sibata. Jorengni Congress Party-oni ong·katani a·sel ba asol reason-de Congress Party-ni kam ka·anirango chu·ongnikjani a·selo ong·achim. Indake jinma jinma party-oni resign ka·ani a·selo Garo Hills-ode Congress Party-na gimaani ong·aha aro MP Saleng A Sangmana jeko aganode Bugarajana pressure-ba ong·genok. Beben Joreng Congress Party-onide ong·kataha, indakoba badia party-ona ua re·angskagenchim ba badia party-o ua napskagenchim, iani bidingode ua maming janapatani parakatani dongskakujaenga. Da·o minggipin koborko niangskana. Chief Minister-ni agangipa katta controversy ong·a, uni kosako case ka·a. Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma public gathering-ni somoio niamgri srukbagipa manderang jemangan sorkarini a·arango niamgri dokol ka·e dongtokengachim, uamangko Miya inenba bimingko done aganaha. Iani gisepon ua katta da·ode controversy ong·aha. Iana social activist aro writer Harsh Mander New Delhi-o police complaint ka·enba Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarmara mitchik rikataniko ong·atenga, harass ka·anirangko dakenga aro Bengali ku·sik agangipa Assam a·dokni Muslimrangko discriminate ka·enga inenba matnangataha. Assamni Chief Minister an·tangni agangipa Miya kattako Indiani manderangkode miksongja, ian Bangladeshi immigrant-rangkosa miksonga inenba talataniko dakaha aro Manderni an·tangni kosako complaint ka·anina uaba Manderni kosako komibioba ming 100 case-rangkode ka·skagen ineba aganskaha. Minggipin koborara ong·aha, ATDC Shakirako concert-ona rimbana miksonga. Assam a·dokni BJP party-ni State General Secretary aro Assam Tourism Development Corporation, ATDC-ni Chairman Rituparna Barua, Global Pop Icon Shakirako Dibrugarh-ona gitalgipa concert tourism initiative-na rimbana miksongenga inenba parakataha. Iako paraka ba iako uni parakara Assam sorkari Dibrugarh-o international concert ong·atna kam ka·enga inenba aganaha aro ua January-ni 31 tariko ia kattarangko parakataha. Ua concert-ko upcoming ian Kanikar Stadium jeon 35,000 capacity donggipa ong·a, uan ong·atna miksongenga. Ia concert-ko ong·atengon ian Upper Assam-o tourism-ko boost ka·na miksongenga. Maina songsul Meghalaya-oba indake concert-rangko ong·atanichin tourism-rangko a·doktangona sokbaatna aro uandake okamna ian mikbokatna dakanio chu·sokani ong·a ine nikenba iako dakenga inenba koborrango parataha. Minggipin koborko niangna skangba mingsa uiatani gnang. Saoba latrine-ni ba toilet-ni septic tank-o ki·i gapgiminko galna nangnikenga ong·ode, aro uarangko galna mande nangenga ong·ode, jajrengna nangjawa, na·simang Mr. Doktil CH Marakna contact ka·na man·gen. Mr. Doktil CH Marak Tura Dobasiparaoni ong·a. Ua Garo Hills region-ode je biaponaba re·angenba kamrangko ka·e on·na am·enga. An·ching Garo Hills-o bang·bata somoion ia indakgipa kamna gipin jatrangkosa okamatesa tangka paisa bang·e on·e kamrangko ka·atronga. Una batete an·chingara A·chikska jatskana dakchakani pal gita Mr. Dr. CH Maraknan contact ka·enba uko kamko ka·aton nambatgen. Uni contact number-ko na·simang screen-o nikna man·enga. Uan uni contact number ong·a. Ia number-ko na·simang da·o nangjagenchim ong·oba ia number-ko save ka·e donbo, ja·mano nangani somoio una contact ka·na man·a gita. Da·o minggipin koborko niangskana. BLA-ni Pakistanko chadrapanio sak 80 sianga. The Baloch Liberation Army, BLA, Pakistan a·songni Balochistan a·dokni dingtang dingtang district-rangko Operation Herof Phase 2-ko ka·aha. Ua operation-ko ka·anio BLA sak 80 Pakistani security personnel-rangko so·otaha aro sak 18-ko hostages ra·aha inenba uamang parataha. Iani gisepon Pakistani military-ni ian official report-ni gitade sak 15 security personnel-rang aro sak 18 civilian-rang siaha. Uarake sak 92 BLA militants-rangba siangaha inenba uamang parachikaha. BLA bobil dol dam 12 location-rangko chadrapaha jeon Quetta, Gwadar aro Mastung songjimarangkoba man·chapa. Minggipin koborara ong·aha ian US, Israel aro Saudi Arabia-rangna silchidarirangko pala. Re·anggipa Sukrobar salni bako United States of America, Israel aro Saudi Arabia a·songrangna bang·bea aro bilakbegipa silchidarirangko palna approve ka·aha. US, Israelna 6.67 US billion dollar-rangni silchidarirangko approve ka·aha ba deal sign ka·aha aro Saudi Arabia-na 9 US billion dollar-ni silchidarirangko palna approve ka·aha. Dake US-ni approve ka·ara US-ni ian Gaza ceasefire plan jeon Israel Hamas dakgrikaniko bon·atna aro war-ni somoio nosto ong·giminrangko rikpiltaina support ka·e iako dakdilani somoio ong·aha. Saudi Arabia a·songna US ge 730 Patriot missile-rangko aro dingtang dingtang equipment-rangko palna deal ka·aha. Israelni package-de ian mingbri dake ong·skaa, jeon ge 30 Apache attack helicopter-rang gnang, jeon light tactical ian vehicle-rang aro armor personnel carrier-rangba donga. Da·o minggipin koborona re·baskana, iara Iran a·songo baritaba dam biaprango gopretani ong·a. Iran a·songni damsni songjimarango gopretanirang ong·angaha, jeon Tehran, Farahan, Tabriz, Qom, Ahvaz, Natanz aro Bandar Abbas songjimarangba donga. Ua gopretanio komibeoba sakbonga manderang siangaha aro baditaba sakrang saknaaniko man·aha. Bandar Abbas songjimaode gadang chet donggipa building nokko gopretahachim. Ia gopretani a·selo US Iranni kosako military strike ka·ani ong·kelengahakon inenba kenchipchipanirang ong·sokenga. Maina US-ba Iranni kosako militarily pressure ka·anirangko rikrikatengachim. Ua damsni biaprango gopretanio dolgnian mongsongbate US aro Israelara an·tangtangni jak dongja inenba parakatskaha. Minggipin koborara ong·aha ian sports news ong·enga. Jeon India versus New Zealand-ni bonga ba ge·bonga match-rangni T20 International-ni ian bon·kamgipa match-ko mejal walni bako kal·angaha, jeon India batting ka·chengenba over 20-ni gisepo sakbonga out ong·e 271 score ka·aha, jeon New Zealand chase ka·skaenba over 19.4-ni gisepo all out ong·enba 225-kosan score ka·na man·aiaha. Indake India New Zealand-ko mejawalni match-o, jekonade bongagipa, bon·kamgipa T20 International match-o 46 runs-rangchi cheaha. Aro India versus New Zealand-ni T20 International innings-ko 4-1-chi India New Zealand-ni kosako cheaha. Orake WPL-ni match da·al walni bako donga, 7:30 bajio. Na·simang nina skenchim ong·ode man·gen, uan DC versus UPW donga. Kal·a nina sikgiparangde nina man·gen, Jio Hotstar-o nina man·gen. Ia walni koborangde iarangsan nisoanina, na·simang sakantikon mitelbea.